Hi everyone, how's it going? It's Mika. こんにちは。元外資系CAバイリンガルヨガインストラクターのMikaです。今日はいつもと違うところからお届けしています。大自然、長野の奥志賀にあるホテルグランフェニックスからお届けしています。今1週間滞在していて、こちらでヨガのクラスを担当させていただいています。空気がとても気持ちよくて、実はこちらまだ朝なんですが、とても気持ちがいいです。So today's focus is on the shoulders. 肩周り動かして背中の後ろにある大きな筋肉を動かすことで血流を良くしていきます。Let's get started. Alright. So let's start warming up with shoulders first. 最初肩温めてウォームアップしていきましょう。Both hands on your shoulders and start making a circle with the elbows. 肘で大きな円を描くようにしていきましょう。Make it bigger and bigger as much as you can. なるべくできれば大きくしていきます。As much as you can っていうのはできるだけ。結構大きく動かして、もっと大きく肩甲骨の動き感じていきましょう。Feel the movement of your shoulder blades. 風が吹いてきて気持ちいい。Alright, let's go to the opposite direction as well. Opposite direction. 逆方向。少しずつ暖かくなってきたんじゃないでしょうか。Okay, slowly come back to center. 真ん中戻ってきましょう。Hands on to the side of your body, side of the hips. 腰の横に手を下ろしていきましょう。Push your mat with your hands. 手でマットしっかりと押して Open the chest and close the shoulder blades. 胸を開いて肩甲骨同士を引き寄せていきましょう。Look up and draw your navel in. お腹反りがち、背中反りがちなので少しお腹に力入れて Inhale deep through your nose. 鼻から深く吸って Exhale, relax. 吐いて楽にします。Inhale 吸って Exhale. Last one more time. もう一度ラスト吸って In exhale. Now interlace your fingers in the front. Interlace 指を組んでいきます。Inhale, lengthen the back. 背中伸ばして Exhale, round your back. 前回もやりました。Round your back. 背中を丸める。Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Push your hands forward. 手を前に押して and reach all the way up to the sky. 空までぐーっと手を伸ばして As you exhale, release your hands to the side. 書いて解放します。Interlace the fingers at the back. 今度は後ろで組んでいきましょう。And straight your arms and push down with the fist.拳ですね。拳でしっかりとマットを押すようにしていきます。And straight the arms. 腕をまっすぐ伸ばして And open the chest again. Bring your shoulder blades in. さらに肩甲骨もう一回引き寄せていきましょう。And roll your shoulders out. 肩を回して外側に開いて And look up. Continue with your breath. 呼吸続けていきましょう。Inhale, open. 吸って開いて Exhale, relax. 楽にして One more time. Inhale. もう一回風が気持ちいい And exhale だ Okay. Let's come to tabletop position. うつまいになっていきましょう。And as you inhale, raise your right arm up. 吸って右腕持ち上げてぐっと伸びましょう。And exhale down. Switch the side. 逆側 Inhale up. Exhale down. Inhale up.
exhale down. Inhale. Reach through the fingertips. 指先まで伸ばすように。Exhale. Last one. Inhale. Reach, reach, reach. さらに伸びて。And exhale. One more time. And down. Okay. Keep your knees under the hips. 腰の真下に膝を残しておきましょう。Walk your hands forward. You can keep on your でこ or chin and chest. もしできたら顎と胸を下に下ろしていきましょう。And don't relax your belly and keep your navel drawing in. お腹楽に落ちないようにしっかりと引き入れていきましょう。Try to relax the shoulders. As you exhale, sink your chest into the earth. Inhale. Exhale. Inhale. And exhale. Slowly come back up. Come back to tabletop. Oops. Tuck your toes under. つま先立てて lift your hips up to down facing dog. You can paddle your feet out or twist your hips. Twist all around your shoulders. Do whatever the movement you like to do. 足踏みして腰をひねったり肩をひねったり自分の好きな動きしていきましょう。And drop the heels down. 両かかとを落として。As you inhale, lift your right foot up. 吸って右足持ち上げる。And exhale, step forward between the hands. 吐いて両手の間。Drop the back knee down. 後ろの膝を下ろしていきましょう。Both hands to your chest. 両方の手合掌して胸の前です。Inhale, lift your chest. 吸って胸開いて。Exhale, sink lower. 前に沈んでいきましょう。And from here, interlace the fingers at the back. もう一回指を後ろで組んでいきます。And bring your fist down. 拳を下に下ろしていきましょう。Roll the shoulders out and open the chest. 肩しっかりと回し開いて胸を開いていきましょう。You don't have to look up if your neck has a problem. 首痛かったり胸だったら上向かないでいいです。Inhale, really open the chest, expand to the side. 胸を吸いながらもっと開いていきましょう。And as you exhale, if you can, slowly sink your hips lower down. さらに腰沈められたら吐く息で沈めていきましょう。Okay, release your hands. 手を解放して Inhale, reach over your head. 吸って頭の上。As you exhale, come to cactus. 脇をぐーっと締めていきましょう。Inhale up. And exhale. Keep pressing with your right foot. 右足しっかりと押したまま。Inhale. And exhale. Now bring your hands up and both hands down to your mat. And let's sway your body forward and back. 体を前後に揺らしていきましょう。And step back. Come to down facing dog. Down dog になっていきます。Feel the differences of your right leg and the left leg. 右足左足の感じ方の違いを観察していきましょう。As you inhale, lift your left foot up. 左足天井方向。As you exhale, step forward. 吐いて前。Now drop the back knee down. 後ろの足を下ろして。Both hands to your chest. 両方の手合掌です。Inhale. 吸って伸びて。As you exhale, lower down. 吐いて腰下げていきましょう。Try to bring your right hip forward and left hip backward. 右の腰を前に、左の腰をクッと後ろに引くようにしましょう。Keep your hips square. 骨盤をまっすぐにします。As you inhale, look up. 吸って胸、少し上を向いて。As you exhale, lower your hips a little bit more. さらに腰下げていきましょう。Now interlace your fingers at the back. 後ろで指組んで straight arm, push it down. 押して下に下げていきましょう。Roll the shoulders out and lift your chest. 肩を回して胸を開いて。Inhale. Exhale.
もう一つ Inhale and exhale. As you inhale, both hands up over your head. 頭の上に両手 and exhale to cactus. 吐いてぐーっと下げていきましょう。後ろから見るとこんな感じです。肩甲骨同士が寄ってるのを感じて Inhale up, exhale. One more time. Inhale and exhale. Feel the warming up with your shoulder blades. 肩の肩甲骨温まってますか？ Inhale up and exhale. Both hands down. Lift the back knee up. 後ろの膝持ち上げて Move back and forth. 前後に揺らしていきましょう。Alright, let's come back to down facing dog. もう一度ダウンドッグに戻ります。Paddle out with your feet. 足踏みして、Observe your breath. 呼吸観察していきましょう。Both heels down. 両かかと下ろして、You can bend your knee anytime if you need to. 必要だったら膝曲げてください。Lifting your sit bones up towards the ceiling. No, the sky. 座骨を空の方に向けていきましょう。Maybe sway your head from side to side. Relax the head. 頭を左右に揺らして楽にしましょう。Drop the knees down. Wider the knees.Big toes together. Time to child pose. 膝外側に開いて親指同士くっつけてチャイルドポーズです。Relax your arms. 両腕楽にしましょう。Inhale into the back of your body. 吸って背中の方に空気を送り込んで。Exhale through the mouth. Relax. 口から吐き切っていきましょう。Slowly round your back and come back up. ゆっくり背中丸めて戻していきましょう。I hope you enjoy and feel your chest open and then your shoulders are relaxed. 胸が開いて肩が少しでも楽になっていればいいなと思います。Thank you for watching. See you soon. Bye bye.